Craven. Man at Sam Jones, enw newydd yn y garfan. Sam Jones. Mewn i'r cwrt, Sam Jones yn mynd unan. Ond ni ond yn mynd i ddisgyn. At Elliot Evans sy'n ergydio. Elliot Evans yn taro'r postyn. O'r i Sam Jones. Yr ergyd i cael ei flocio. Elliot Evans, cynnig arall iddo fe. Yn cael ei hwyro. Elliot Evans. Am gyfle. Caerdydd i'r Barri. Yn cael Cei McLagan. Lawr. At Alex Lang. A fe'n llwyddo i gadw'r bêl mas. Oedd e lawr yn isel. Y peniad yn cael ei anelu yn dda. Sy'n penio'n gryf a Hario yn gwybod bod e'n camsefyll. Ond dyw Sam Jones ddim. Sam Jones, mae'n i'r cwrt. Sam Jones am arbediad gan Canan Absalom. Gwych gan y golwr. Tom Price. Mae'n gysau at 10 munud ola. Yn hynny cynta. A mae'n wythio yn y cwrt a mae'n gic o smotyn. Cic o smotyn, Elliot Evans oedd y gwaniaeth rhwng y tîm yma. Tro cynta, nhw chwarae tymor yma. A mae fe wedi rhoi y met ar y blaen. Nawr mae angen rhywbeth i newid i'r Barri. Maen nhw tu ôl i. George. Mae'n mynd i fynd, ond mae'n gic o smotyn. O fewn munud, pen draw'r ca. Ond oedd angen ymateb gan y Barri. Maen nhw wedi dechrau'r gêm yn araf. A dyna oedd yr ymateb. Cei McLagan. Ath Alex Lang y ffordd cywir. Ond y gic yn digon cywir i union i'r sgôr. Kavanagh. Ond troi. Cymryd i bêl o afel McLagan. Kavanagh. Yn llwyddo i gadw i ryw ffordd. Allan at McLagan. McLagan at y posib pellach lle mae'n Lat Jarvis. Yn dilyn mewn. I'r rwyd ochr. Mae'r cefnogwyr yn dathlu. Dwi'n eitha siŵr bod rhai amddiffynwyr y Barri'n dathlu. Ond y rai sy'n agosa yn gallu gweld. Allan am gic gol mae'n ei mynd.